Skoruð tæplega þrjú mörka meðaltæli í leikum í deildinni. Við ætlum að gera upp Íslandsmótið þar sem búið með gestum okkar Magnús Gylfasyni og Tómas Ika Tómasyni sem eru búnir að hlaða byssurnar og tilbúnir með stórskotar hér væntanlega hér í kvöld. Ekki svo strákar? Nei, það verður engin stórskotar hér en við erum búin að fara yfir þetta og svona velja eitt og annað og það kannski eitthvað sem að kemur mönnum á óvart en ég held að þetta verður nú bara á léttum nótum. Tómas, erfitt að velja Hellu manna lið, besta lið mótsins? Já, mjög erfitt. Það tók mig allavega langan tíma að finna aðeins 11. Ég fann miklu fleiri og mér finnst margir hafa verið að standa sig vel og hrifin af fótboltanum sem ég spilaður í flestum leikjum. Við ætlum að líka velja besta dómaran og besta þjálfaran og efnilegasta leikmanni. Var það erfitt, Magnús? Já, þetta var barátta allt. Við gerum til sikkur á lagi og sniðum þetta svo saman. Það var nokkuð snúið en ég held að við komumst að bestu niðurstöðunni. Og við fáum líka landsliðsþjálfarann í knattspyrnu til að fara yfir þetta hér og athuga hvort hann geti notað einhverja af þessum leikmönnum og fáum svo Gylfa Orrason að sjálfsögðu til að fara yfir dómgæsluna í mótinu. En áður að því kemur skulum við rifja upp á örskot stundu þar sem búið af Íslandsmótinu í knattspyrnu 2008. Byrjunin lykillinn að þessu. Íslandsmeistarar Vals hófu titilvörnina í Keflavík og máttu þola skell í leik sem skilaði 8 mörkum. Valur sem fékk á sig 20 mörk í 18 leikum á síðustu leiktíð fékk á sig 5 mörk hjá Keflavík sem sigraði með 5 mörkum gegn 3. Það gengur aldrei í fótbolta, það skiptir engu máli hvað með gott lið eða menn ætla ekki að berjast og gera þetta saman, þá vinnur ekki leik. Nýlegar Fjölnir sem tryggði sér sæti í Landsbankadeildinni með því að ná þriðja sætinu í fyrstu deild byrjuðu Íslandsmótið með látum. Þeir eru Þróttara 3-0 í fyrstu umferð og fylgdu sigrinum eftir með því að leggja KR-inga velli með 2 mörkum gegn 1. Þetta gerist ekki mikið sætara en þetta. Bikarmeistarar FH með nýjan þjálfara í brúnni byrjuðu mótið af krafti, unnu HK 4-0 í fyrsta leik og fylgdu sigrunum eftir með 2-0 sigri á Skagamönnum. Mér fannst þetta sanngjarn sigur. 8 mörk voru skoruð á Valbjarnarvellinum í Laugardal í þriðju umferðinni þegar Þróttur og FH mættust. Þróttarar skoruðu á fyrstu mínútu en þegar Arnar Gunnarsson kom FH yfir með markið úr vítaspyrnu 3 mínútu fyrir leikslok benti allt til þess að FH-ingar stæði uppi með 9 stig úr 3 fyrstu umferðunum. Eysteinn Pétur Lárusson jafnaði metin fyrir Þrótt í uppbótartíma. Ég get bara sett ykkur það, Tryggvi Guðmunds kom tíminn eftir leikinn og segi við mig, djöfull tósaði þið niður þarna. Segir það ekki allting þar, Kitti Gunga, þorir ekki að dæma þetta. KR-ingar töpuðu öðrum leik sínum í röð á heimavelli þegar Breiðablik lagði Vesturbæinga velli með 2 mörkum gegn 1. Áfram sækja Blikar og hér kemur skot! Glæsilega gert hjá Sívan Rut, snýr þarna skemmtilega inn í teignum og setur hann í blá hornið með vinstri fætinum og Stjáni á ekki möguleika að verja þetta. Hörmur, það ekkert meira að segja. Blikar voru lítið enn að fagna sigrinum á KR-ingum þegar þeir voru skotnir í kaf á heimavelli. Grindavík sem hafði tapað 3 fyrstu leikjunum og fengið á sig 7 mörk, tóku Blika í bakaríð og sigruðu þá með 6 mörkum gegn 3. Engin ráska! Fjórða markið er að koma! Fjórða markið! Hjá Grindvíkingum! Þeir! Svona enn og fótbolt í stórkostliðum og hér kemur sendingin inn fyrir. Tómas Dolpa er að þrannan! Er að 5. markið! Og hvað svo? Keflvíkingar sátt í efsta sætinu þegar liðið mætti Þrótti á Valbjarnarvellinum. Baráttuglaðir Þróttarar skelltu í Keflvíkingum í 3-2 sigri. HK sat á botni deildarinnar að hann stiga eftir 4 ósigra þegar Valur heimsótti þá í Kópavogi. HK-menn höfðu aðeins skorað 2 mörk í 4 fyrstu leikjunum. Daníel Iddi Alkat skoraði 3 og HK sigraði 4-2. Við bara gáum allt í þetta sem við gátum og uppskorum. Fjölnir vann 3 fyrstu leikina en tapaði fyrir Val í fjölnumferðinu og mátti þola ósigri fyrir 5. Þegar FH vann Grafarvogsstigi 2-0 í Kappadrika. FH er bara þannig lið, þeir refsa um leið og gerir mistök. Keflavík vann KR 4-2 í Keflavík og þar með höfðu KR-ingar tapað 4 af 6 leikin í deildinni og útlitið allt annað en glæsilegt hjá Vesturbæjarliðinu. Og hér er Guðmundur Steinarsson í góðu færi og þetta er hann! Keflavík yfir! Þeir gleymt honum gæð!
Hefblausir F-áðingar fóru í Kópavogin og mætti þar blíkum í banastuði. Prins Rækó Már skoraði tvívegis í 4-2 sigri Breiðabliks. Og hann kemur boltanum inn á Prins Rækó Már, hann kominn í færi! Hann skorar 2-0, segi og skrifa Prins Rækó Már með sitt annað mark! Margir byrðu spenntir eftir leik liðana sem börðust Íslandsmeistaratitilinn á síðustu leiktíð. Bikarmeistarar F-á tryggðu sigurinn á Íslandsmeistaru Vals þegar Arnar Gunnarsson skorar vítaspyrnu í uppbótartíma. Þar með höfðu F-áðingar náðu nýju stiga forystu á Valsmenn og aðeins rúmur þriðjungur mótsins búinn. Það bara tekin af okkur hérna, tekin af okkur stig. Það bara þannig, þetta óþolandi. Gjössan óþolandi. Vítaspyrnan ekki átt að standa? Nei, þetta bara rugl. Ég mér finnst þetta bara ótrúlegt. Ég trúi þessu. Ég kalla bara til faglegri umfjöllunum þessa dómgæslu sem var hér á vellinum í dag. Það bara þetta aldrei. Það finnst þið dómgæslan var reyla að halla á ykkur? Halla eftir faglegri umfjöllun. Það ekki mitt að tjá mig Þið verðið að gera það. Þið verðið að stíga fram á sviði og skilgreina dómgæslan. Það ekki mitt. F-áðingar fylgdu sigrinum og Valsmönnum eftir með því að vinna fram 2-1 í Gaffafrika. Atli Viðar Björnsson tryggði sigurinn 7 mínútu fyrir leikslok með 6. marki sínu í deildinni. KR-ingar hrukku í gírinn og unnu sigur á Skagamönnum 2-0 þar sem þeir Skagamenn og þjálfarinn Guðjón Þórðarson fengu rauða spjaldið. Getur og hér hægt að ferða og verður búin að skora aftur eftir hálfsbyrnu og það kýtnefndur Björgólfur Tengi Fúsa. Ég ánægð með sigurinn. Mér vitanlega vorum við ekki grófir í dag en fáum við samt 3 rauð spjöld. Garður spjaldeglaður og þeir eru verið bara að hugsa sinn gang sko því ég er ekkert að vera kvart í dómar endalaust og við vissum það. Þá kom hann að girðingunni og sagði við eða hótaði því að ef ég ferði mig ekki og færi burt og færi upp í stúku að þá myndi að flauta leikinn af. Og ég sé nú eiginlega eftir því að ekki bara staðið á girðingunni og láta reyna á þessar hótanir sínar. En það er mjög sérstakt að þurfa að sitja undir svona ofbeldi eins og maður kallar það. Sér þú rautt þú sér Garðar Örn Hinriksson? Nei, veistu það, ég vorkenni svona fólki. Ég vorkenni svona fólki sem hefur svona ásetning. Valsmenn sem flutuðu tveimur leikjum á síðustu leiki höfðu tapað 4 leikjum þegar þeir mættu fram að Hlíðarenda. Valsmenn sem þurfa nú að sjá eftir Birki Má Sævarssyni og Pálma Rafni Pálmasinni sem félagi hefur selt, fann aftur taktin og vann fram 2-0. Pálmi Rafn Pálmason skoraði bæði mörkin, hann var þá komin með 7 mörk í deildinni. Spútnikleit eldarinnar Fjölnir hafði skorað 13 mörk í 9 fyrstu leikjunum og tók HK í kennslustund í Kópavoginum og vann 6-1 sigur. Í kjölfarið var Gunnar Guðmundsson rekinn og þjálfarastarfi HK-manna, liðið satt á botni deildarinnar við 5 stig af 30 mögulegum. Við erum gjörsælega niðurlægir inn í dag og erum okkur til skammar fyrir félagið og það ekkert annað en að bara byrja afsökunar þessari framstíð. Ég hoppar í góð. F.O. Gatni sér í á Keflavík náð 6 stig af forystu í deildinni en Magnús Sverri Þorsteinsson tryggði að Keflavík komst upp að hlið F.O. þegar hann skoraði 1 mark í uppáldartíma. Rúmlega 3000 manns mættu á Reykjavíkurslag KR og Vals á KR-vellinum. KR-ingar voru komnir í gang, höfðu unnið 4 leiki röð, skorað 9 mörk gegn engu. Helgi Sigurðsson kom Valsmönnum yfir í lok fyrri hálfleiks og bætti öðru marki við í þeim seinni. Þrátt fyrir að KR-ingar gerðu harða hríða marki Vals, náðu þeir aðeins að skora einu sinni. Björgúlu Takja Fúsa skoraði mark KR, en hann hefur skorað 7 mörk í deildinni röð og alls 10 mörk í þessum 7 leikjum. Eftir 5 tapleiki í Landsbankadeildinni röð var útlitið dökkt hjá Leifi Garðarssyni og piltum hans í Fylki. Fylkir sótti FH heim í Keflavík og lenti undir í lok fyrri hálfleiks. Fylkir jafnaði metin og Jóhann Þórhallsson tryggði Fylki sigur með marki í blá lokin. Menn bara einfaldlega að stíga upp og voru tilbúin í slaginn. Keflavík koronaði frábæra frammistöði fyrir umferðin með sigri áfram. Þórarinn Brynjar Kristjánsson kom á varamannabekknum í 2-0 sigri í Laugardalnum og fyrir vikið eru Keflvíkingar með 3 stiga forystu í fyrsta sæti deildarinnar þegar keppin er hafin. Þetta
er saga Íslandsmótsins fram að þessu. 66 leikir búnir og þeir mennirnir í svörtu, Magnús Gylfason og Tómas Ingi Tómasson, bíða eftir því að fá að tjá sig um liðin. Við skulum kannski kíkja á töfluna. Í deildinni svo lítur út núna og kannski, ef við förum aðeins yfir liðin, sjáum að Keflavík á toppnum, byrjum kannski neðst, HK, Magnús Gylfason, hvað þetta að segja HK? HK náttúrulega hefur bara alls ekki náð sig á strik í sumar og ég gerði á fyrir eru botnbaráttu og þeim var spáð neðarlega og það kemur lítið orð þar. Magnús, þú segir að HK nánast falli, Tómas ekki? Já, ég sammála til, þeir fyrir alltaf að fá allt í gangi í liðinu. Varnarleikurinn mjög slakur, hripleik vörnin með mjög góða markmann á bak við sig og þeim eru ekki gengið vel að sækja, þannig að þeir eru í því sæti sem þeir eiga skilið. Skagamenn skoruðu mörkinn og var einu sinni sungið 8 mörk í 11 leikjum, Magnús Gylfason, það ávísun á fall. Já, og það bara ósköp einfalt með að skora ekki mörk og vinnur ekki leiki og Skaginn hefur bara, já, í allt suma verið að stilla upp varnarsinu liði og það kemur bersýnilega í ljós á töfluna. Þeir eru búin að fá á sig 17 mörk, það bara tveimur meira heldur en efsta liði, Keflavík, en þeir eru bara búin að skora 8 og þá færi ekki mörg stig. Tómas ekki, Fylkir? Já, Fylkir náttúrulega, bjuggumst við þeim töluvert ofar og þeir hafa bara ekki náð að sýna sitt rétta andlit en gerði það mjög gott í síðasta leik, þannig að það spurning hvort að sá leikur komi til með að breyta þeirra stöðu. Magnús, Þróttar í níunda sæti? Já, Þróttur svona kannski að því róli sem ég átti vona á en það voru margir sem að dæmdu eftir fyrstu umferðina en síðan var stígandi þeirra leik en þeir eru svolítið svona staðnaði fyrst mér núna, lítið að gerast. Grindavík, Tómas ekki? Já, þeir eru ofar heldur en ég bjóst við eftir allu leiki en þeir eru sterkir úti og veikir heima. Ef þeir bæta aðeins heima dæmið þá eiga þeir eftir að verða bara miða töflu. Framara með eitt mark í mínus, sjöunda sæti, byrjuðu vel, Magnús? Já, ég satt að segja átti ekki vona á framara svo sterkum í upphafi en þeir eru að vera að gefa eftir og þeir þurfa líka að bæta sóknarleiki sinn mikið ef þeir ætla ekki að síga niður töfluna aftur. Sjöunda sæti, Tómas ekki, Breiðablik? Já, eitt skemmtilegasta liðið að fylgjast með. Með finnst mér margir ungir og skemmtilegir strákar í bland við sterka útlendinga og eldri leikmenn og það er lið sem ég held að eigi eftir að vera töluvert ofar. Stórveldi voru Vesturbænum, Magnús Gylfason, fyrsta sætið? Já, þeim var spáð svona þriðja til fimmta held ég og jú, þeir eru svona seintilutan að standa uti, þeir byrjuðu hræðilega, töpuðu mikið að leikjum og voru neðarlega en fengur nú stórt próf síðast á móti Val, en féll á því, ég voru búin að vinna lið sem hafa gert ráð fyrir innu, þannig að ég sé verið bara þessu róli. Valsmenn, 9 stigum eftir FH og tímabili í fjórðarsættinu, Tómas Ingi, erum við að klóra þetta? Já, við töluðum mikið Val sem fór illa af stað og þeir áttu að vera í efstu sætanum, þeir hafa klórað sig svolítið framan núna og eru komnir hérna upp í toppinn, en þeir eru að missa mjög sterka menn, Pálmar Rafn og Birki og ég tel að það sé bara of mikið fyrir Val, þannig að ég á ekki vonað að þeir fari hærra. Magnús, spútninglið sumarsins það sem aðver, Fjölnir? Já, engin spurning að þeir eru náttúrulega þessu lið sem við komum langmest og óvart og hafa raunni bara að spila bara frábærlega. Þeir eru vel að þessu komnir og án vafa bara spútninglið sumarsins. Ef fáingar eru sett því, kemur þá óvart? Nei, kannski ekki. Fyrsta, annað, þriðja bjóstmaður við þeim. Þeir hafa komið óvart í síðustu leikjum með slakri spilamennsku og þeir þurfa að gera eitthvað til að rétta úr kútnum eða þeir eru alltaf að taka þetta. Annað spútninglið í efsta sætinu, Magnús Gylfason, Keflavík. Já, það er lið sem að náttúrulega hefur líka svolítið komið óvart, en ekki ef við horfum á mannskapi sem í dag. En menn voru að spá þeim neðar áður en að Hólmar og Hörður komu heim, en eftir það, þá finnst mér þetta bara mörguleiti eðlileg staða, sérstaklega líka eins og eru að spila. Menn gerðu þó ráð fyrir að gefa fyrir eftir og síga niður töfluna, en þeir hafa staðist allar þær spár og eru bara vel að því komnir að vera í efsta sæti, spila skemmtilega fótbolta, skora mikið mörg. Nú hafum við verið að fylgjast með þessum fótbolta í sumar kannski svolítið öðruvísi heldur venjulega, Tómas Ingi. Þessi knattspyrna sem að þið spiluð í dag, hvernig er hún að þínum dómi? Mér finnst hún betri en hún hefur verið undanfarin ár og mörg lið með marga góða einstaklinga og mér finnst bara fótboltinn í heild vera betri, bæði varnarlega og sóknarlega og mikið finnst mér að ungum mönnum að koma upp og sem mjög jákvæð. Magnús, eru framfarar í boltanum? Já, ég vil nú meina það og vellirnir voru bara tilbúin núna í upphafi móts. Það er oft tekið 4-5 umferðir bara að fá vellina slétta og verið mikill vorbragur á þessu. Mér fannst það ekki verið í ár. Ég vildi meina að vera tvær ástæður, væru vellirnir og aðstæður væru góðar, húsin að skila sínu. Svo vildi ég líka meina það að þetta system að vera komin í 12 lið, það virtist allavega í 5-6, jafnvel 7 fyrstu umferðunum að liðið væri afslöppuð, leikur sóknarbolta, skemmtilegir leikir með fullt af mörkum. Þó hefur mér fundist bera aðeins á það núna þegar
mitt mót að við erum farin að spila passíft og við erum farin að sjá hundleiðilega hálfleika. Það eru við upplýsum úrvalsti ykkar eftir fyrir hlutan. Þá kannski rétt að fara aðeins og kíkja á það sem við hefum skoðað líka og þið rýndu mikið. Það eru bestu og vestu kaupin í boltanum á í Landsbankadeildinni og við ætlum kannski að kíkja á það. Vestu kaupin? Já, það eru allir brassar sem hafa komið til Íslands, þeir eru aftur farnir til Brasilíu. Við tókum þarna þróttara brassana sem að fengu þarna einn leik og tvo leiki og svo tókum við líka með brassana frá Vestmannu. Þeir eru allir farnir líka, svona bara upp á að hafa alla brassa sem hafa komið til landsins, þeir eru bara farnir heim. Og niðurstaðan látum Brasilíu menn í friði? Já. Alla í bili. Magnús. Já, þetta strákur sem að reynda náði sér heldur ekki að strikja á FH en kemur til Fylkis og ég held að hafa verið gerað mikla væntinga til hans en hann hefur ekki sýnt okkur neitt, ég held að hann hafi bæði í FH og jafnvel í Fylki átt að koma sem markaskorar allavega framarlega á vellinum en ekki skila neinu og gengi Fylkis í samræmi við það. Þá var það annað sættið. Að þetta leikmaður HK Goran Brajkovic sem að kemur hingað sem gamall A-landsliðsmaður Króatíu, hann spilar þrjá leiki þar. Búinn að spila 17 leiki fyrir 21 árs landslið, búinn að vera í besta liði Króatíu til 2003, fyrir síðan þaðan og þetta svona maður sem að myndi halda þetta að halda upp í liði. En hann búinn að vera í agabönnum og vera í veseni og hefur ekkert komið út úr honum. Og þá það stóra spurningin, vestu kaupin? Já, við viljum meina að Jónas Grani, sem markaðist um að deildirarni fyrra, reyndar kannski fengi lítið sjens, spila fá mínútur, En þetta eru okkar mati slökustu kaupin í ár. Hann kemur alltaf sem markaðastu maður deildarinnar fyrra en hefur ekki sýnt sitt rétta andlit í sumar. Niðurstaðan geti verið rangt lið? Já, það allavega þannig. Hann með fram í fyrra og skorar flest allra og fyrir FH núna fær lítinn séns og þegar hann kemur inn á þá gerir hann lítið finnst okkur og rangt lið já. Og þá er það skoða bestu kaupin og listin lítur svona út að við byrjum á botninum. Já, þannig eru sem sagt Jónas Guðni og Guðjón Baldvins. Þetta er við byrjum sem sagt í þriðja sæti. Þetta finnst okkur vera þriðju bestu kaupin að þessi tveir sem koma til KR hafa staðið undir væntingum. Guðjón bara verið vaxandi í sínu leik, skorað alveg, það mörg, ég átti ekki vona fleiri. Hann búin að gera 5 og mér finnst það bara gott með að koma í fyrst skipti í úrvalsdeildina. Jónas vissu hvað gat og hann hefur alveg staðið undir því. Og þá er það næst bestu kaupin í Landsbankadeildinni. Já, þetta er Óli Stefán og Gústi Gylfa í Fjölni. Það eru tveir rútineraðir spilarar sem að hafa spilað mjög vel með Fjölni í allt sumar og Fjölni búin að vera spútnitt liðið. Auðvitað hefðu við viljað taka bara allt Fjölnislið og setja það þarna en þetta eru svona þau kaup sem að okkur finnst næst best í deildinni. Og þá er það líta á bestu kaupin. Já, þetta eru leikmenn sem eru náttúrulega í toppliðinu í ár og Hólmar kemur þarna á síðasta degi og er búinn að vera okkar mati alveg frábær og verið svona leikstjórnandi og heilinn í þessu liði. Reto kemur frá Fram sem reyndar stóð sig ágætlega þar en kemur til Keflavíkur og hefur bara sprungið út og verið að spila þar í frábæri sóknarliði og þessi tveir hafa bara okkar mati verið svona frábær kaup fyrir Keflavík. Og þá fyrir nú líka því við fyrir að byrta úrvalsliðið. Þetta eru 234 leikmenn sem hafa komið við sögu í þessum leikjum og mörkin 194, það ekki nema 11 sem komast inn á lista. Magnús, var þetta rosalega erfitt? Já, ég meina það örugglega verið að skipta skoðanum við þetta en þetta það sem okkur fannst og við erum búin að sjá mikið að leikjum, örugglega meira heldur en margir og hérna, en þetta var erfitt en þessir sem eru þarna valdir eru mjög vel að þessu komnir og ég óttast ekki þetta val. Tómas, þóraðu að betta listan? Já, það ekkert mál, þetta landslið okkar Magga, fyrstu 11 umferðina. Já, kíkja hann. Já, endilega. Fáum á skjáin, þetta listinn og nú verðum við að fara yfir þetta. Markmaðurinn Hannes Þór Framari. Rökin fyrir því? Já, Hannes bara, þeir eru búin að fá á sig einna fæst mörkin, það hefur mikið reynt á hann. Þeir eru að vera að spila aftarlega, nokkuð massíðan varnarleik, en Hannes hefur mínu viti, ég hef ekki síðan gera nein alvarleg mistök. Hann gerði mjög nokkur alvarleg í fyrra, en hefur byrjað þetta mót alveg frábærlega og ég hef búin að sjá alla hina markmenni í deildinni gera klaufaleg mistök. Og þetta er leikavararnir 5, 2 og Tommy Nielsen, nafnið þinn? Tommy Nielsen náttúrulega hjartað í FH vörninni þó hann hafi átt slæman dag núna síðast á móti Fylki. Þá hefur Tommy verið heilinn á bak við varnarleik FH í mörg ár og mér finnst hann hafa staðið sig enn og aftur mjög vel og er sá sem að heldur öllu gangandi þar.
Guðjón Árni Antoníusson í hæri bakvarðarstöðu, Magnús. Já, þarna var nú mikil keppni milli hans og Birkis en Guðjón búinn að vera stabílari, það búið að setja Birkir út á kant og vera aðeins svona að flakka með hann. En Guðjón hérna bara búinn að vera frábær í sumar og eins og allt keflagulið en hann alveg sérstaklega. Og þá að miðja, Pálmi Rafn Pálmason. Nei, gleymdi Guðmundi, auðvitað Guðmundi í KR-ingi. Já, Guðmundur er hann, já, hann búinn að spila feikilega vel og er kannski svona vingmaður eða vængmaður líka, hann er mjög sterk og sóknarlega og vinnusamur og óhræddu við að fara einn á einn, þannig að mér finnst hann, engin annar hafði komið til greina þarna. Frábæra móti Val í Frábæra móti Val og vaxandi leikmaður. Þóra miðjan, Pálmi Rafn. Já, ég ætla aðeins að bæta við að því þú sagðir á 3-5-2 og þá koma einhverjir spekingar og segja hvaða rugl, hver stillur upp svona liði og það ekki liða að spila svona deildir og svona. Þetta var bara svona endur speglaði kannski okkar Val að það var erfitt að sleppa ákveðnum mönnum og þess vegna var þessi uppstilling að Vali. En hérna, Pálmi Rafn, já, hann er náttúrulega búinn að vera það sem Valslið er í sumar. Hann er búinn að vera frábær og skora mikið af mörgum. Topp leikmaður Pálmi og eins og sé, hann er búinn að gera hvað, 6-7 mörg og 7 mörg, já, ég meina, ég veit ekki hvar Valið væri ef hann sé ekki notið við í sumar. Hólmar Örn á miðinni. Hólmar Örn kom náttúrulega á síðasta degi eins og við sögðum frá áðan og hefur bundið þetta Keflavíkurlið saman bæði vörn og sókn. Alhliða leikmaður sem alveg ofboðslega duglegur, þannig að hann var aldrei spurning hvernig. Og síðan það, já, tvær kynslóðir, Scott Ramsey á hæri kantinum. Já, Scotty er náttúrulega búinn að skemmta, sko, í hvernig eina skipti sem ég fer á völlin, þá liggur við saman hvernig fer hjá Grindavík, eða saman hvernig leikurinn er. Ég hef alveg ofboðslega gaman að horfa á þennan leikmann. Fyrir mér er engin vafi að hann er besti hæri kantmaðurinn í þessa deild. Og þá er það hinn strákurinn á kantinum, Jóhann Berg. Já, hann er sá sem að gleður mig hvað mest að horfa á. Hann er mjög áræðinn þessi strákur og duglegur og hann hefur farið á menn alveg vinstri hægri í allt sumar og tekist oft hjá honum og þetta er mjög spennandi strákur og ég ætla að vona að hann verði hérna á Íslandi 1-2 ár í viðbóð þannig að maður geti notið hans. Og þá er það Fjölnismaðurinn Gunnar Már, mjög traustur skorari í liðinu, búinn að vera lengi í Fjölni og hann er að spila vel í sumar. Já, ég er búinn að vera lengi í Fjölni, hann er búinn að spila öllum flokkum, öllu deildum, skori í öllu deildum. Við hefðum vilja, þetta kemur kannski úr stíma spútningli deildar með einn mann í liðinu, en það endurspeglar kannski bara Fjölnislið, það er liðsheild. Og er ekki meina stórstjörnur, en ég lít á þennan strák sem algjört hjartasamt í þessu liði. Hann leggur sig 100% fram, hann er að vinna tæklingar, þeir strákur upp á tæpa 2 metra, en hann hleypur alla völl og er bara miða við stærð og svo framvegis. Þá er hann bara frábær alhliða knattspyrnumaður. Þá er það framherjandi þeir Guðmundur Steinars og Keflvíkingur. Já, Guðmundur Steinars hefur aldrei verið svona léttur á ævinni, held ég. Þannig að hann kom rosa flottur inn í mótið og bara frá fyrstu mínútu fannst mér Gummi vera alveg frábær. Búinn að leggja líka mikið upp, hann er mjög klókur knattspyrnumaður og frábær skorari, frábær spyrnumaður líka. Björgólfur taka fúsa, markakóngurinn í deildinni til þessa, Magnús. Já, Björgólfur byrjaði skelfilega, fyrstu ég manni hvort það var 3 eða 4 umferðir, skoraði ekki mark og ekki nóg með það gat hann ekki neitt. Hann var bara tindur, en síðan kom bara stórskotalið og hann er búinn að skora í hverjum einasta leik síðan og er bara búinn að vera frábær og er akkurat það sem menn vilja í sendir. Hann bara skorar. Og oft sést hann ekki, en skora samt, svo stundum við aðra leik gera góður. Björgólfur er bara einn af toppstrækum deildarinnar. Það er spennandi að sjá hvaða menn eru það sem eru á bekknum, hvaða leikmenn eru sem að koma svona næst í að fara inn í til lið. Eða kíkja það, förum við þetta. Já, þannig eru sem sagt varamenn, við völdum 7 varamenn og Kasper, markmaður Breiðablik, er þarna á bekknum og síðan er Birkir eins og kom inn á áðan, búinn að vera bara sprækur og sterkur og var í mikilli baráttu við Guðjónum að komast í byrjunarlið en hann endaði á bekknum. Ólafur Páll hefur verið að spila í þessu frábæra liði Fjölnis á hægri vængnum og er vel að þessu kominn. Síðan er Gasic sem hefur verið svona varnarleikur Breiðablik svolítið og með unga stráka í kringu sig og hérna en varnarleikur Breiðabliks var reyndar á köflum hans í gloppótur en þetta er strákur sem staði alltaf verið sínu. Atli Viðar Björnsson er bara byrjaði eins og Bjöggi rólega en skoraði síðan grimt og er bara hörkustrækar. Davíð Þór, hann náttúrulega var bara ás og Tommy besti maður leikmaður FH á fyrstu 7-8 umferðirnar svo að þeir gefið eftir og svo náttúrulega Jónas Guðni sem hefur svona verið prímus mótor KR-liðsins á miðinni. Og hingað er komin landsliðsþjálfarinn Ólafur Jóhannesson. Ólafur, þú horfir þetta skilti og ert alltaf að klóra í hausnum hverju við veljum þetta landslið. Hvernig líst þér á þetta lið?
Skjótt búin aðeins á það? Ég, mér líst vel átta lið. Mér líst bara ljómand vel átta. Ég held að þetta sé ekkert fyrir því sem ég hafði nú hugsað mér. Mér finnst nú samt vanta. Mér finnst Keflavíkurliðið. Mér finnst tveir minni Keflavíkurliðin hafa staðið sér feiknarlega vel. Og það markmaðurinn. Hann hefur tekið miklu framförum frá fyrra. Og mér finnst Gustafsson, hafsetti á Keflavík. Kennir Gustafsson, já. Kennir Gustafsson sem búin að vera meir og minna meittur hérna. Hann búin að vera heill núna. Og ég veit meina hans í lykillinn að velgengni Keflavíks. Alveg klárlega. Hann búin að standa sér frábærlega í varnarleik. Þannig ég hefði nú vilja hafa hann inn í líka. En þetta er að góða fótballar sko, menn er ekki alltaf sammála sko. Nei, ég en... Hann búin að spila frábærlega, hann búin að vera meiddur meira minna í gegnum tíðina hérna, nú hann búin að vera heill, hann búin að spila frábærlega í keflinu. Ég get alveg tekið þetta með Kenneth og hann kom inn á borð hjá okkur og við vorum einmitt að velta honum heilmikið fyrir okkur, en þegar við skiptum yfir þriggja mann vörð á dattaröldu liðinu. En þetta alveg horrétt hjá þér, því að þeir hafa verið að ströggla en þeir eru byrjaðir að halda hreinu og ég er alveg algjörlega sammála þér að það er stóru hlut að kenna það að þakka, hörku og allavega. Mér finnst reyndar Hannes markmaður hafa staðið sig mjög vel, hann hefur tekið líka fyrir hann. Tekið á sér Já, hann hefur tekið miklu framfarir, hann var reyndar meiddur nánast allt undirbúningstímabilið í fyrra og var svona í basli í fyrra sumar. En hefur tekið sig vel á í vetur og hefur staðið sig feiknulega vel. Sáttu við það? Já, ég mjög sáttu við það og mér finnst þessi leikmenn hérna, eins og sagði Pálmi alltaf búin að standa sig feikna vel og Jónas líka. Mér finnst Gunnar í Fylki ótrúlega spennandi leikmaður og hann er ótrúlega lunginn og við vorum ekki langt frá því á sínum tíma að taka með okkur þegar við fórum til Möltu. Þannig hann er ofalega hugað sem þetta er alltaf? Já, alveg tímalaust og okkur langaði mikið til að kíkja aðeins á hann og svona kynnast honum aðeins. Hjálpar ekki landsliðsþjálfur honum aðeins að velja svona? Jó, ef þeir myndir við setja að láta mig hafa peningafinslega í leiðinni, þá fyrir ekki einn betur. Tíma því ekki, ég veit það. En hvernig finnst þér annars boltinn að vera, Óli? Mér finnst boltinn að vera mjög fínn. Mér var samanlega sem ekki sagði hérna á. Mér fannst að boltinn byrja mjög vel. Og mikið að mörgum og bara feiknulega gott standa á öllu liðum. Svo fannst mér koma svona tværum fyrir sem var svona kannski 7-8 fyrir sem var ekki eins góðar en mér finnst að vera upplega aftur núna. Og það hefur greinlega gert mikið að fjölga í deildinni. Það hefur breytt miklu. Þá var þetta líka þannig að það átti ekki alltaf að spila kannski við sömu liðin sem búin að spila við undanfennan og núna fleiri lið og ég held að það hafði verið frábært að gera það. Strákur, þú fáið tækifæri til að skjóta þjálfara. Hvaða leikmenn viljið þið fá inn í landsliðið? Ég, það er alveg á hreinu. Við ætlumst bara til að þetta verður byrjunarlið Íslands næst. Það ekki flóknara? Það ekki flóknara það sko. Nei, ég veit ekki það. Ekki þú sammála þessu, Tom. Nei, ég vil fá Gustafsson inn í þetta. Já, það erum við. Nei, svo finnst mér Scott Ramsey líka hafa verið ótrúlega fínn, en hann hefur reyndi að verið líka lélugur, en hann gefur sig svakalega mikið. Hann er öðruvísi snallilegur. Mestu vonbrigðin, Óli, á leiktíð? Ég held að skagaliði sé náttúrulega mestu vonbrigðin ári. Það sem kom er, það hefur bara allt gengið í mótum. Ég veit ekki af hverju það er, en það hefur verið skelfilegt skagaliði. Þetta eru svo leikmennið þú voru að nefndi fyrir þess að ég held að sé mikið til að Bjarni Guðjónsson, hann er ekki í því ástandi sem hann var í fyrra sumar. Hann látti að lenda í meiðslum rétt fyrir mót og misti úr og Bjarni er nú þannig í laginu að hann má ekki við því að missum mikið æfingum, hann hefur greinilega mist mikið æfingum, þannig hann er ekki svipuð sjón. Þórður bróður hans hefur ekki spilað heldur, sem var mjög öflugur í fyrra að fara upp vænginn og var alltaf með frábæra bolta fyrir markið. Ég vil meina að þetta sé einn hlut af því og jafnvel stór hlut af því. En Spútnikliðin, hvaða lið eru það sem að þínum dómi eru að spila skemmtilegasta fótbolta? Ja, mér finnst fjölnismennir vera mjög skemmtilegir. Þeir eru, og það sem menn hafa verið að tala um í fjölnisliðinu, að þeir væru sko væri með 4-5 menn sem sættu alltaf mjög fljótir og svoleiðis og það er á rétt. En fjölinslið hefur fengið á sig fæst mörkin af öllu liðum í deildinni. Þannig þeir eru líka að spila fína varnarleik og Ási hefur gert frábært starfall upp í fjölni. Þeir eru bara frábærir. Já, og eitthvað fleira sem viljið fá út fyrir landsliðsþjálfarann, viljið þið láta hann henda einhverjum út úr liðinu? Nei, við gerum náttúrulega ráð fyrir að koma einhverjum atvinnumenn inn í þetta lið í næsta leik, en öðru leiti þá held ég sem búin að gefa honum hérna smá hugmyndir og hérna, þetta verður bara frábært. Ég sögðu það einhvern tímann að það væri einkennilegt að væri enginn maður úr efsta liðinu í hérna landsliðinu. Sögðu við, fyrir einhvern leikinn? Einhvern tímann í vetur. Það er enginn úr FH í efsta liðinu núna, hjá ykkur, í liðinu ykkar. Nei. Nú, Tommy?
Ja, hann er útlendingur, ég gat ekki vel hann. Annars hefði ég valið, hann er það rólegur við því. Tommy er liður okkar og það er eftir liðið. Ég gat ekki valið. Davíð var á bekknum, allir á bekknum. Er svona langra ekki? Já, ég man allt, sko. Allt, ég man allt leiðilegt. Það er gaman að heyra Óli sé að pæla í Gunnari til dæmis á Fjölnum. Ég finnst það mjög skemmtileg pæling og er gaman að sjá svona alvöru turn þarna inn á miðjunni hjá Íslandi. Það sem að mér hefur oft þótt vanta svolítið þyngd, sko. Já, en gefur ákveðna vítir að vera með svona stóran mann sem getur þó líka að spila fótbolta og hefur ágætis tækni, sterkur í loftinu og ég... Já, eins og ég segi, sko, ég hef búin að skoða það strák og líst vel á hann. Og ég veit svona, vildi leifa honum, hann náttúrulega bara búin að spila einhver eitt og leikið úr allt, við skulum aðeins leifa honum að spila meira og sjá hvernig hann spjara sig og ég meina það eru ungi strákar í Breiðablik, þessi Jóhann Berg, hann er mjög spennandi leikmaður, en það sama, hann er svona, er að byrja, en framtíðar leikmaður tíma. En skipti það einhverju máli hvort maður sé búin að spila 11 leiki í deildinu, ef maður er nógu góð, þá maður nógu góð fyrir landsliðinu? Já, besta leikmann í landsbókadeildarinnar og skoða aðeins hverju komið til greina. Strákur, hvað segir þar? Hvað? Ég veit ekki segja, það verður kemur rólega við. Greina? Það er nokkuð sem góð. Þannig að þessi fjóra völdu við. Þetta eru þau fjórir. Það hefur kannski heyrst á spjall okkarna í kringum vali á best liðinu að við vorum hrifnir þessum mönnum, en þessi fjórir voru svona heitastir um það að vera valdir bestir. Óli, myndirðu kvitta undir þetta? Já, þessi leikmann hafa allir staðið sig mjög vel og eins og Hólmar, hann, mér fannst Hólmar ekkit byrja neitt rosalega vel en hann hefur vaxið núna í síðustu leikju mjög svo. Takið húsan náttúrulega, það guðið sýkild að hafa maður sem skorar í hverju leik, það náttúrulega gefur auðvileg og hinn er tæri góð, ég er búin að tala það. Já, og ég held að vettum að upplýsa þá hver var valinn bestur og við tókum viðtal við þann leikmann hér fyrir dag og við skulum kíkja á það viðtal. Hólmar, við höfum komist að samkomulagi það að þú sért besti leikmaður fyrirluta mótsins. Ertu sammála því? Já, ég veit það nú ekki. Það eru margir fínir leikmenn í þessari deild og ég bara mjög sáttu að fá þessa útnefningu og þetta flott fyrir mig og liðið. Hvað með sjálf með þig? Nú kemurðu heim frá Danmörku og kemur aftur í þitt gamla félag. Finnst þér að þú sért betri knattspyrnumaður núna heldur en þegar þú fórst út? Já, ég hef klárlega bætt mig eitthvað en ég veit ekki hversu mikið betri er en ég er alltaf orðinn töluvert stabílari í mínu leik og það er ekki jafn mikla sveiflur og voru þegar maður kannski aðeins yngri. Og hefurðu verið að spila bæði á kantinum og inn á miðri miðinni, hvort er betra? Já, ég veit það ekki, ég er nú talsið sóttjarari þegar ég er á kantinum en þegar ég er inn á miðinu núna þá er ég svona meira að halda jafnvægi í liðinu og ég veit ekki hvort þið betra. Ég kann ágætlega við mig í báðum stöðum. Þú ert ekkert að gleyma þér stundum að fara á framhaldið? Já, það kemur kannski fyrir en ég reyni að halda aftan á mig. Hvað með þetta Keflavíkurlið sem út að spila í núna? Er þetta besta lið sem að þú manst eftir? Já, þetta er með tímalaust með örugglega besta lið sem ég spila með frá ég byrja að spila. Kannski ekki það sem ég man eftir en já, klálega það sem ég spila með. Já, strákar, Tómas Ingi, rökin fyrir því að Hólmar sé bestur? Já, mér finnst Hólmar vera búinn að vera sá maður sem hefur bundið, nú sagði Óli áðan að Gústafsson hafi bundið mikið saman, en mér finnst bara að Hólmar hafi bundið þetta lið saman eftir að hann kom heim og það fljótur að komast inn í hópinn, auðvitað þekkir hann til þarna, en ekki bara það eins og ég sagði áðan, þá er hann gríðarlega duglegur, vinnur mikið að boltum, skila boltanum vel frá sér, hann er marksækin líka, þannig að mér finnst þetta mjög alhliða leikmaður. Var þú ekki erfitt að velja hann frekar með einhver aðra? Nei, hinn voru allir jafnvel að því komnir, en þeir eru í efsta sæti, þannig að hann er verið að gera rétt, liðið er búið að spila sterkan sóknarleik, hann er sem sagt heilinn í þessu öllu finnst mér, hann er rosalega duglegur eins og við tölum, að vinna bolta og byggir upp sóknir, við höfum fullt af góðum miðjumenn sem bara er að vinna bolta og spila einfalt, en hann er aggressífur, skýtur á markið, bara frábær leikmaður og mjög vel að þessu komið, mér höfum fundið sig góður í mörg ár. Óli, nú eruð þið búin að velja fyrir mann í landsliði, ætlar að taka hann? Ég get ekki svara því núna, en ég er sammála því, hann er búin að standa sig mjög vel, ég er alveg sammála því. Og þá er kannski rétt að kíkja á efnilegustu leikmennina, margir ungir og bráðefnilegir leikmenn sem hafa komið fram í sviðsljósið. Og kíkjum á
Við skulum kíkja á viðtal við þann efnilegasta og kannski áður við sýnum ykkur það. Margir sem komu til greina. Já, í rauninni var það samt bara eitt sem komu til greina, en það eru margir góðir í deildinni. Þeir að vera að spila 2-3 leiki, kom inn á leikjum, það var eitt sem bara af í þessu vali og við skellum einhver skilti hérna upp. Það bara eitt sem átti þetta alveg skuldlaust. Við skulum kíkja á viðtal við Jóhann Berg Guðmundsson, leikmann Breiðabliks. Jóhann Berg, fyrir það fyrsta til hamingju með að vera valinn efnilegasti leikmaðurinn. Hvernig þetta búið að vera þetta sumar? Já, takk fyrir það. Þetta búið að vera bara mjög gott sumar. Ég byrjum náttúrulega ekki beint vel. Náðum 1-1 jafntefli upp á Skaga og svo held ég að vera annar leikur hæfi jafntefli. Svo hefur þetta verið að koma í gang núna í síðustu leikjum og erum að spila fanta vel núna í síðustu hvaða 3 leikjum. Og þetta bara leiðin upp á því. Hvernig að vera kornungur leikmaður í þessu liði, hvernig er þið tekið? Okkur bara tekið mjög vel, okkur ungu strákunum og Addi og Malli og Sergio og allir haldi utan okkur og passa við séum ekki að fara á okkar flug þannig að við erum bara vel settir í þeirra höndum og Óla líka. Hvað með sjálfum að þið? Þú varst að spila úti og varst þá svona á leiðinni með að vera atvinnum að þar, hvernig gekk það? Það gekk svona upp og niður, ég byrjaði hana á Chelsea var þar ekki svo langa tíma, fór svo til Fulham og var þar í einhverjan mánuð og sleit crossbund þar og var þá bara í aðhlynningu hjá þeim og þeir gjössalega björgum, myndi ég segja. Hvað með framtíðina? Þar aftur til England og reyna fyrir þar? Ég veit ekki með England, en jú, kannski, en ég vil bara fara út og veit ekki hvenær það verið, hvort að ég klári næst tímulega hvað, en markmið er alltaf að fara út. Hvað þarf að ná land? Bara að vera svo best á Íslandi, ég held að það sé markmið hjá öllum í þessu og það er markmið mitt allavega. Hvað með þína kosti, hvað ertu sterkastur? Ég myndi segja að ég væri sterkur að taka menn á og fara fram hjá mönnum og gefa góða sendingar inn í og kannski geti skora líka stundum og bara held ég að sé að taka á menn á og senda fyrir. Tómas, ekki ótrúlega hreinskilin og þroskaðastrákur að ekki eldri knattspyrnumann að vera? Já, mjög flottur í svörum, þannig að það eru margir sem getur tekið hann til fyrirmyndar í svörum. Það er mjög fullorinn í þeim, en hann stefnir út og langar að vera bestur á Íslandi. Þetta er mjög flott stefni, ég ætla samt að vona að hann fari ekki alveg strax svo við fáum að njóta hans aðeins meira. Og mér finnst ungi leikmenn fara oft allt og fljótt erlendis og oft ekki vera tilbúnir og koma heim án þess að hafa fengið að spila fyrir aðalið, þannig að ég ætla að vona að við fáum allavega aðeins að halda honum. Maggi, hvað getur þú ráðlagt svona strák, hvernig að hann halda áfram? Já, eins og hann lýsti þarna, þá var hann kominn út of snemma og meiðist og kemur hérna heim og nú er hann að byrja rosalega vel og ég ráðlega þessi strák bara, hann virðist vera með háleitt markmið og sem frábært, bara halda áfram á þessari braut. Síðan koma tækifærin, hún liggur ekkit á og ég held að væri sniðut fyrir hann allavega að klára þetta tímabil og sjá svo til á næsta tímabili hvernig hann reiðir af. Ég held að hann sé það ungur að það liggi ekkit á, hann bara færa hann tækifæri á sínu vettvangi, hugsanlega í landsliðunum og það var þetta fljótt að gerast með atvinnumennskuna. Óli, Pétur Pétursson aðstoðumaður þinn í landsliðinu er búinn að vera að þjálfa ansi marga efnilega stráka í Blikaliðinu. Já, hann er greinlega unnið gott starf þar, það er greinlegt og Jóhann er einn af þeim strákum sem er að koma þar upp og staða sér feiknilega vel og efnilega strákur, það er tímalaust. Mér finnst reyndar Guðmundur Mummi í KR líka mjög efnilegur leikmaður. Hjörtur Logi, þarna eru þrír menn á vinstra meira á vellinu sem mér finnst allir spennandi strákar. En það er bara ánægjulegt að skuliður koma menn upp. Hvað eiga svona þessi strákar sem þú mátt að nefna, eiga þeir séns á að komast í liðið hjá þér? Já, það eiga náttúrulega allir séns á að komast í liðið en hún sko talar eins og en það er náttúrulega spurningum að henda ungu strákur svona í liðið, það getur líka verið hættulegt. Ég er nú búin að gefa ákveðnum fjölda ungu og strákum séns í þessum leikjum, bæði út á Möltu og eins í færaleiknum, þannig að þessi gæja fá örugglega séns, hvort það verið hjá mér einhverjum öðrum, ég vona að ég geti gefið þeim séns. Hvað er næsti leikur? Næsti leikur er við Azerbaijan núna 20. ágúst. Er það æfingarleikur? Það er æfingarleikur. Og þá svona kannski verið ég búin að tekið þann hóp sem ég fer með í þessa fjóra leiki í september og október. Já. Þú hefur sagt einhvern tíðan að það sé enginn og gamall í landsliðið þær. Nei. Er einhver á ungur? Nei. Þetta er bara spurning og getu. Nákvæmlega. Þannig á það að vera. Já.
algjörlega sama. Hot action. En við ætlum kannski að kíkja á markasirpu. Það hefur skoruð 194 mörk í deildinni í sumar. Mörk vera stór glæsileg, þetta eru tæplega 3 mörk að meðaltali. Við skulum kíkja á nokkur góð. Þannig sáum við mörg, glæsileg mörg og það rétt að minna á það að þið sem að fylgist með fótboltanum geti farið inn á landsbankaborðan á vísi.is og tekið það til kosningu og það eru komin einhver 54 mörg þar inn. En aðeins að spyrja ykkur hvaða mark var flottast að, Tómas Ingi? Mér fannst markið hjá Óla Palla Fjölni á móti Keflavík, langt utan að velli, fljótur að hugsa akkurat á réttan stað yfir Ómar. Maggi? Mér fannst gott rannsig á móti KR þannig að það var fyrstu yfir heldig. Það var frábæra uppbygging, tekur hann hælingi klofi, fær hann aftur og smellir hann saman, snillt. Óli? Markjáns Arnar Gunnarsson á móti fram. Ég er nú að fá einhvern upp í hann. Ja. Ég var að velja það, mér það náttúrulega... Það flott mann. Enginn alveg spynnum að geta gert svona. Þetta var snillt og ekki náðan. Og það gera hann mjög vel. Og en annars fullt af flottum mörkum? Já, alveg hrúa og eins og þú sagðir áðan, yfir 50 mörk sem eru inn á vefnum til að velja og þarna var bara brota af þeim. En nú komum við að velja besta þjálfaran og
Þeir Magnús Gylfason og Tómas Ingi Tómasson lögðust undir feld og niðurstaðan sú að ég var að upplýsa það strax. Þú? Já, við skulum bara taka það, sína bara viðtalið við hann. Tókum viðtalið við þjálfara Fjölnis Ásmund Arnarsson nú í dag. Kemur það þér á óvart að þú skulum vera valinn besti þjálfarinn? Já, ég held ég með að segja það, kemur nú bara skemmtilega óvart og mikill leiður. Geturðu borið þetta saman, hvernig liðir að spila núna við það, hvernig þeir voru að gera í fyrra? Ég held að það hafa allir stigið bara eitt, tvö skref upp á við og eru bara að bæta sig og liðið held að bæta sig og við náttúrulega fengum inn í þetta reynslu bolta sem kannski skilir á milli, spilamennskunnar í fyrra og núna og kannski galdur hún að einmitt stöðuleikanum er þessi reynsla sem við höfum ekki fyrra. Er raunhæft fyrir stuðningsmenn Fjölnis að ætla ykkur að verða í þessu sæti eða jafnvel enn ofar þegar að mótinu líkur? Raunhæft og ekki raunhæft, við erum allavega þannig svo er og það er bara fínt og höfum gaman að því. Framhaldið verður auðvitað ráðast, það er svo sem þekkt stærð að nýliðar komið með góðri stemningu upp í deildina og mitt móta þá svona fjarar aðeins undan og menn fara fram úr sér og seinnum fyrir verður kannski ekki skemmtileg. Og við náttúrulega reynum að gera allt sem við getum til þess að svo verði ekki raunin og höldum áfram sama dampi vonandi. Ásmundur, ég ætla að láta það hafa hérna gjafabréf frá okkur. Þú ert besti þjálfarinn í fyrirluta mótsins og þú farið áskrift að stötu sport. Ég veit að þú fylgist grant með þar en gera það kannski enn betur núna. Já, takk alveg fyrir bara. Og út á borða líka, þannig að þú tekur fjölskylduna með. Já, besta mál. Ég þakka bara fyrir mig. Magnús Gylfason, rökstyrningu fyrir því að Ásmundur bestur? Já, það bara sko einfalda. Þeir hafa sýnt liðsheild, nr. 1 og 3, þeir hafa sýnt stöðuleika og eru bara langt fyrir ofanvæntingar, allra sem að spáðu í móti fyrir mót. En eins og liðar að spila í dag, þá eru ekki ofar eða neðar heldur en bara tafla segi til Það voru vissulega aðrir sem komið til greina, en svo kefla ykkur þjálfar enn. Kristofan og það bara margri. Já, topp sæti í deildinni og... En Keflavík er kannski lið sem að við áttu frekar vona og inn í svona marga leiki heldur Fjölnir. Þess vegna veljum við Ása og hann er bara mjög vel að þessu komin. Sammála því? Já, við vorum alveg sammála því við Maggi að Ása átti þetta skilið og hún að gera ótrúlega hluti með þetta Fjölnislið. Óli, áður ég sleppi þér, þá verð ég aðeins að taka spurjaðu um erlendu leikmennina í deildinni. Hvað eru 234 leikmenn ef ég talað rétt sem að komið sögu á Íslandsmótinu? Einhverjum 43 held ég erlendir. Hvað finnst þér þessa erlendu leikmenn sem eru að spila hér? Bæta þér eitthvað deildina? Já, ég held að sé rétt þar. Ég held að sé rétt rúmlega 40 útlendingar. Og margir eru mjög fínir og hafa hjálpað sínu liði mikið. En ég verð að segja það að margir af þessum útlendingum sem eru að spila hérna, þeir geta nákvæmlega ekki neitt. Og þeir eru að taka sæti frá strákum. Og það er bara mjög slæmt, ég verð að segja það sér, ég skil ekki sem kaupin í þessum útlendingum. Og það er bara að vera að taka sæti frá íslenskum strákum. Við erum með fullt á ungum strákum og ég trúi því ekki að þessi félög geti ekki ná sér í mann í öðrum flokki og láti hann spila sömu rullu og þessir útlendingar margir hverju að spila. Því miður bara. Magnús, þú þekkir þetta sem þjálfari frá liðum í tíð, er meiri pressað þjálfurum að nota þá erlendu leikmenn sem hafa verið keyptir til félagsins? Ég veit ekki, það getur nú verið. Ég þekki það nú ekkert frá þessu stjórnum sem ég hef starfað með, en aftur á móti er náttúrulega fjölgun liða í deildinni, hún kallar á fleiri leikmenn og laun íslenska leikmanna hafa hækkað verulega síðustu ár. Og oft á tíðum voru menn að horfa í það að það var ódýrar frá erlenda leikmann, en svo kemur þetta allskýs annar kostnaður. En bottom line er auðvitað þetta sem Óli segir, að þeir verða að vera betri en hinir. Og ég held að það sé alveg hræðileg þróun ef að við erum bara að taka útlendinga einhverju paniki rétt fyrir mót, bara út af því að félagsskiptaglugginn er að loka og gætulegt í vandræðum eða liðið er bara ekki að spila akkurat undir væntingum að við hrúum inn einhverjum útlendingum. En þetta er þróun sem er svolítið ískyggileg og við þurfum að huga að þessu. Tómas ekki, 40 útlendingar, hvað heldur þú og Óli segir að margir geti ekki neitt, hvað myndur þú halda mörgum ef þú ættir að ráða í dag? Það er svolítið erfitt að skjóta tölu, en ég hugsa helmingurinn sé fínn og restinn sé drasl. Ég sko, margir hans múlningum, eru varamenn. Ég meina, eigum við ekki til einhvern íslenska strák sem getur setið og fengið reynslu bæði með því að setja og fá kannski að æfa með meistaraflokkana? Ég trúi bara ekki að það sé ekki hægt. Og ég held að menn verði aðeins að þetta og svo eins og margir segir, svo náttúrulega eru þessi drengir nokkuð dýrir. Þeir kosta meira heldur en litlu strákarnir og ég held að við þurfum að taka til í þessu.
Segir Ólafur Jóhannesson að þakka þér kjærlega fyrir innlitið en ég held að við ættum að kíkja næst á klúður í fótboltanum. Það ekki alltaf flottustu tilþrifin sem við höfum gaman að við líka gaman að því þegar við klúðra. Það bara þannig. Gerir Atli Viðar Björnsson núna. Atli Viðar komur inn í teiginn inn í boltann fyrir Atla Gunnarsson. Nei, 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 nei. Atli Gunnarsson í dauðafæri. Sjáum þetta bara færi ársins. Nei, þetta annað mark á Íslandsmótinu, hann skoraði hérna í fyrsta leiknum á móti Valsmönnum og hér Patrik Reddó, hann komin inn fyrir Bissi Bóltan Arsson og Trossi, hann skotur og sér, nei, þetta var klóður tímabilsins og Simo Samuelsson er að klóra hérna, einu mesta færi sem ég hef síð íslensku fótbolta, Patrik Reddó gerir þetta framálega Stefólaug og hvað Simo Samuelsson að gera? Og hér kemur sending og nú náttúrulega fátt og varnir hjá Skagamönnum og dauna færi og Bestu færin erfiðist að klára því að menn gjössanlega missa einbyttinguna því að þetta á svo klárlega að vera margt, það á þannig. Magnús Andri bara með nokkur atriku, það verið nokkur í sumar en það eru þetta erfitt fyrir þessa leikmenn að þurfa að horfa upp á þetta. Já, það þurfti aðeins að stríða þeim en aftur á móti var þarna mann ég eftir einhverja sem atriðum að það vannst leikur og þannig að þeir sofnuðu nú kannski ykti hennu meðanótt þessir drengir en í kvöld í svona sambandet þátti er svolítið leiðilt að fá þetta en þetta kryddar svolítið til vöruna. Tómas ekki, klúraði þú einhvern tíma svona færum? Nei, ég skoraði á öllum þessum færum. Það ekki spurning. Nei, en Höddi klikkaði hins vegar á svona færi eins og Símon og hann búinn að bíða eftir því í mörg ára eftir klikkaði og hann sagði þarna að þetta mesta klúður í íslensku fótbolta. En Höddi átti mjög svipa, við munum eftir því báðum. Já, mjög vel. Hann ekki hér til að vera þessu, ég gera þetta kjæfti og klóm, en dómararnir hafa svo sannarlega verið í sviðstjósinu á þessari leiktíð og hér á eftir kemur Gylfi Arason til þess að ræða dómgæstuna þessa sumar. En við ætlum aðeins að rifja upp nokkur atvik úr boltanum þar sem búið af Íslandsmótinu og sjáum það hér. Já, það besta við daginn var ristaðabrauðið fyrir leikinn, það segir alltaf að segja þar. Haldnir fundir í bakherbungjum KSÍ þar sem er gengið gegn okkur og þeirri vinnu sem við erum að vinna. Ég vildi fá að sjá þrettjólurnar hjá honum hérna dómaranum. Ég vildi fá að sjá fytuprósnuna hjá honum. Ég vildi fá að sjá útaldstjólurnar hans. Nei, ég veit hann nefna að það voru menn sem fóru í test, dómarar, sem fóru í test og þeir standast ekki þrettjólurnar. Ég held að KSÍ og þessi forysta við æfum allan ársins hring, allan veturinn og svo koma menn svona undirbúning til leiks og þegar eru haldnir fundir í bakherbyggjum KSÍ til að negla okkur og útmála það hvernig við vinnum okkar vinnu og þessi menn koma með þessum hætti hingað, það algjörlega óforsvaranlegt og öllum þeim sem aðeins standa til skammar. Sæði honum eitthvað á króat. Þegar við fáum ítið, það sjálfsagt fyrir utan þegar, ég veit það ekki. En það klátt raukt. Maðurinn, þetta aftasta maður sem tekur alla. Og það skiptir svolítið máli. Þegar við komumst inn í leikinn 2, hefði getið verið 11 á móti 10. Stuttu seinna skallaði boltan í hendina á Árna.
beint í höndinu á honum, beint fyrir framan hann, ekki kjart til að dæma víti. Það segir svo þessi ekki lífi tvöskunum á fótboltavellinum, hingaði kominn Gylfi Orrason fyrir það fyrsta fyrtibraðstöðum, Gylfi minn? Já, núna má ég alveg sleppa af mér byrstinu. Já, það þarf ekki að hafa ágjur þessu lengur. Hvernig hefur þið fundist dómgæslan? Nú, mér hefur bara fundist hún vera bara, svipbúin hefur verið undanfærin ár og það mér finnst vera mjög gott samræmi í gæðum dómgæslinar og gæðum knattspyrnunnar. Það verður náttúrulega bara að segja eins og er að við fáum ekkert fullkomna dómgæslu hér frekar en við getum verið að skoða samskona þátt frá Englandi eða Spáni og við sæjum mistök hjá dómurum í öllum leikjum. Við sáum náttúrulega leikmennina klúra hérna líka áðan og það fara margir leiki fram þar sem að leikmennir hitti ekki samherja nema 10. hver skipti sko. Þannig að við verðum svolítið að vera með svolítið raunhæfar kröfur í sambandi við gæðin en mér finnst vera mjög gott samræmi á milli dómgæslunar og knattspyrnunnar. Tommi, er hann að verja vondan aðstæðu eða góðan? Nei, þetta náttúrulega mjög erfitt verk sem að dómararnir hafa og dómarar núna í ár hafa æft miklu betur heldur en undanfarin ár og fengið þar stuðning KSÍ örlítið og það mjög jákvætt. Ég hef nú alltaf verið talsmaður fyrir því að reyna að einfalda dómgæsluna af því að mér finnst menn hvorki hérna á Íslandi né erlendis ráða við að taka aðstöðu í sumum málum og þá ég sérstaklega að tala vítaspyrnur þegar að bolti fyrir hönd og hönd í bolta og þetta kjaftaði þetta ræður engin dómari við og það engin dómari með sumu pælingar í þessu því miður ég vil bara segja ef boltinn fyrir höndina fyrir minni teig eða sé ekki vippað 2 metrum frá eða 1 metrum frá víti. Getur gert þetta? Já, ég sjálfur sé sko ég þetta yrði náttúrulega miklu auðveldara fyrir dómarinn að dæma ef reglunum væri bara breytt svona en hitt annað mál að það alþjóðanefnd knattspyrnusambandsins sem íhaldssamasta stofnun í íþróttahreyfingunni allri. Ég get alveg fullvissað eitthvað það. Og þeir fúska ekkert með lögin. Það er prósessinn í að breyta þessu mjög langur og þeir taka sér góðan tíma til að hugsa þetta. Englendingarnir voru búin að eyða milljónum punda í að hann eitthvað kerfi sem átti að gefa signal þegar boltinn fari yfir línuna og svoleiðis síðan bara ákveða það þegar núna bara fyrir stutt og að það verður ekkert leyft að prófa það þannig að þetta myndur auðveldara að dæma ef hugun Tomma næði fram að ganga. Maggi, þú áttir honum til að hækka röddina þess að varst að hliðalínu að þjálfa. Hvernig finnst þér dómgæslan? Það var kallað leikmenn, ekki að... Ég segir það, alltaf kallað leikmenn. Hvernig hefur dómgæslan við? Dómgæslan upp og niður, alveg sem Gylfi segir. Ég alveg sammála honum að hún hugsanlega í samræmi við gæðin á knattspyrnunni en við vorum að tala að hérna fótboltinn hefði byrjað betur í ár. Ég ekkert viss að dómgæslan hefði byrjað betur í ár heldur en vanlega en ég samt búinn að sjá frábærlega þetta enda leiki og aðra svona lala en heilt yfir held ég að hún sé ekki stóra vandamál í dag. Þið ætli núna að tilkynna hver var bestur af ykkar dómi í fyrir hluta mótsins, Magnús. Já, við völdum Jóhannes Valgeirsson. Hann bara hörkudómari í toppformi og búinn að dæma lengi og svona nokkuð stabíll. Auðvitað umdeild atvik hjá honum eins og öðrum svona einn og einn leik en svona heilt yfir bara besti dómari. Gylfi, hann búinn að standa sig vel? Hann búinn að standa sig mjög vel og ég er líka ánægð með hvað ungu dómararnir hafa komið sterkir inn sem hafa verið að fá sinn séns eins og Valgeir sem dæmdi fram leikinn í gær. Gerði það bara afburða vel af því að ég heyri Þórólfur í Hjaltanum. Mjög vel í gær í Kópavogi? Búinn að dæma mjög vel og þannig að það eru að koma þarna upp strákar sem að ég held að muni eiga eftir að standa sig vel. Já. Nú þessi umræði í sambandi við ef ég má trufla í sambandi við það sko. Já, ég vildi bara koma að einu viðbót í sambandi við dómgæsluna. Það einn dómari sem kom líka sterklega til greina og allt til að minnast á hann, Einar Danielsson sem mér hefur fundist vera bara vaxandi allt mótið og er svona aðeins öðruvísi dómari heldur en margir aðrir finnst mér persónlega. Hann lætur leiki fljóta, leyfir stundu full mikið, hefði oft getað dæmt aukaspyrnur en svona ég var svolítið hrifinn af honum líka. En þú varst að koma inn á? Já, en það bara eins og sé þessi, þið hafa nú kannski séð þessum viðtölum að þjálfararnir hafa verið að kalla eftir einhverju sem sagt, þeir fái meiri afskipti af þessu, svona fá að fylgjast með þessu framvegis. Það náttúrulega tónkmál að tala um að fara að gera það á miðju sumri.
það er eins og þeim eru velkomið að koma og fylgjast með þessum æfingum og vita hvað dómararnir gera bæði með hérna fræðilega og líkamlegar æfingar og það væri meira en velkomið ég vona bara þjálvarafélagið hérna taki við sé bara hvort þeir skipi nefnd eða eitthvað svoleiðis til þess að fylgjast með þessu og þá erum við svona nálgast hvort annan held ég með réttum formerki með þessu sko. Er eitthvað sem eru vakið athygli ykkar strákar í dómgæslunni sem að svona þið bara rétt að spyrja Gylfa? Ég veit það ekki, þetta náttúrulega, þessi stóru atriði, þau koma alltaf upp aftur og aftur, það eru víti og það eru rauðspjöld og þetta það sem að mér finnst ekki vera samræmi í þessari dómgæslu hérna hvorki heima né annars staðar, ég ætla ekki að taka íslenska dómara fyrir sko en mér finnst samræmið ekki nóg hjá dómurum eins og Maggi var að koma inn á rétt að það Einar Örn hérna leyfir hann mjög mikið svo í næsta leik dæmi Kitti, leyfir pínu minna svo dæmi kannski Garðar og þá það eitthvað allt annað mér finnst vanta miklu meiri samræmi í þetta allt saman